Tei borok. Bini bo khwla. Bo chatur bai na. Do. Thangnai 21 tarik chasalni salmario 82 Miles ST Boys Hostel o tongwi rwng swrwngwi tongnai o student rokno bunai themarang rokno dakti dakti romna bagwi Mono SDPO ni thani FIR khlai laikha Longtrai Valley TSF bodol rok. Aro manjakha Longtrai Valley Division ni President Nipin Tripura tei logi tongo committee ni adong song no khobwi Longtrai Valley College Unit akon song. Sanja jora achomsa Mono PS habanogo phaimani tamo karonwi phaina nangkha? Nok sai mano je social media tei khe chini 82 Miles proper hostel rei o chini ST students rok porai tongmani, rwng swrwngnai, swrwngwi tongmani bongni break time o, break time eba leisure time o bo kesa akholoi phaimani kaisa bongni classmate no students, bo bai kesa jogra onglaikha, kesa kok banglaikha, orai, orai se bo phaioi, o school ni chuti maya singno phaioi, bo hostel o phaikha. O hostel o phaimani bongni je bujaknai bongni rivalry, je bongno koijaknai, bongni aro localities rok phaioi, o area ni 82 Miles ni bazar area ni oroni joto borok phaioi chini rwng swrwngwi tongnai students rokno attack khaiphio, assault khaiphio. Sudu obo simiya je phataro simi assault khaio, attack khaio, bugo togo, obo simiya bongno bisingo, emon event bisingo haboi ganai, hostel bisingo haboi ganai, bongno bongni boarding house residence tei haboi ganai, bongno attack khaibaikha. Sudu normal attack ya je bongno bo yak bai simiya, bongno yago tongo, dagger tongo, chakku tongo, bongni punch tongo, bahai chini cycle ni eba bike ni bearing, obo hai kangma ekdom kirima sincha obo hai rok tongo bongni yago je chwngno chini porai tongnai students rokno bahai khe attack khaimani. Bo bodol ni wngwi tini norok FIR khlai phai? Chwng iro chini Longtrai Valley Division TSF tei chini college unit tongo. Chwng FIR copy chwng iro submit khaibaikha chini OC sir tei SDPO sir chini Mono station, Mono police station. Tamo response rikha norokno? Response rokha je under investigation, investigation choloi tongo, investigation choloi cholaimani bisingtwi kaisa guardian bok iro togoi detain khaibaikha, bongni oro toi ton phaikha. Miyani patimano twiwi miya da FIR khlaijakha na tini no khlaijago? FIR chwng twnwi khaibaikha. TSF rokni wngwi? Tei aro oino dol rok khaikha khaiya chwng obo siya, chini bakha chwng twnwi khaibaikha. Obono bo response gam rokha je action investigation choloi tongo. Je je identify wngnai, je je criminal identify tongnai, bongno action strong punishment rwjaknai. Khorok bwswkni mungno norok silchawi tini FIR khlai? Senior je tongmani asto jona. Asto jona no chwng je manmani chini yago se proof sokmani chwng obono roi rokha. Hingke aro bo hai bong lota kangma tongo je chwng bong bumung siya bongno sini maya. Obo hai bo tongo. Tomungno action naharya hwnkhe nong naharmung le tamo wngnai? Chwng obo hai action lajakya hwnkhe chwng aro greater movement khainai. Chwng aro baswkno choba gorjak khainai chini students, innocent, innocent students rok tamo wngwi bujakha. Tani bai khe bujak se justice maya tang khe bujakmani bar bar obo hai chini suru chini ro 82 Miles tei o chini Dhalai district Longtrai division ni sub division ni 82 Miles hostel oro simi ongya obo hai kangma jago chini Agartala hai town town o Agartala Kailasahar Dharmanagar hai area town area go porai tongnai rok bo hai pass dei thangnai dei ongoi thangjak bo hai incident. Oboni bai chwng chini irino OC sir. Omo hai patimung rok to obo to kwtal kok ya, lai thangnai jora rok bo wngo, tei bwskango bo wngwi mano. Tongmungno obo hai wngwi tongo hwnkha khe norokni yapri le bwswk jora twi sejaknai phainai sal rogo? Chini yapri chwng aro bwswk thanai chwng, aro action gorja lajaknani bagwi chwng bongno bongbai kok salainai chwng. Bongni tamo tamo act tong, tamo tamo act dei bwswk jora strong punishment tong, obono chwng recommend khaino bongbai kok salainai. Hingke tini bo chwng same obo hai kheno chini FIR copy de swijak tongo, tamo tamo act accordingly punishment tong, oro chwng mention khaijak nok.